Sansali Piscaranu, ca avìa 3 misi ca 'un cuntrattava. Oggi prepariamo invece la cipolla bollita. Allora, acqua, del sale e due belle cipolle. Li facciamo bollire per una mezz'oretta e poi li serviamo. Quant'è laria la ma zita, malanova ra so vita, ah, è laria e cchiù laria idda nun ci nn'è. E javi capiddi tisi tisi, pi sprugghialli ci voli un misi, ah, è laria e cchiù laria. Allora, trascorsa questa mezz'oretta, prendiamo le nostre cipolle, sgoccioliamo per bene e le andiamo a sistemare. Ecco qua. Puliamo sempre le cipolle, soprattutto la buccia esterna. Tagliamo grossolanamente. Un po' di peperoncino. Olio, un po' di origano e dell'aceto. Il piatto è pronto. E javi la panza comu na vutti, quannu camina fa ririri a tutti. Uè, laria e cchiù laria idda nun